Le sacre de la femme, poème de Victor Hugo. Victor Hugo y décrit le paradis terrestre avant la chute. C'est une beauté saisissante, comme vous allez l'entendre. Le sacre de la femme. L'aurore apparaissait. Quelle aurore! Un abîme d'éblouissement, vaste, insondable, sublime. Une ardente lueur de paix et de bonté. C'était au premier temps du globe, et la clarté brillait sereine au fond du ciel inaccessible, étant tout ce que Dieu peut avoir de visible. Tout s'illuminait, l'ombre et le brouillard obscur. Des avalanches d'or s'écroulaient dans l'azur. Le jour en flammes, au fond de la terre ravie, embrasait les lointains splendides de la vie. Les horizons, pleins d'ombre et de rocs chevelus, et d'arbres effrayants que l'homme ne voit plus, luisaient, comme le songe, comme le vertige, dans une profondeur d'éclairs et de prodiges. L'Éden pudique et nu s'éveillait mollement. Les oiseaux gazouillaient un hymne si charmant, si frais, si gracieux, si suave et si tendre, que les anges distraits se penchaient pour l'entendre. Le seul rugissement du tigre était plus doux, les halliers où l'agneau paissait avec les loups, les mers où l'hydre aimait l'alcyon, et les plaines où les ours et les daims confondaient leurs haleines, hésitaient dans le cœur des concerts infinis, entre le cri de l'antre et la chanson des nids. La prière semblait à la clarté mêlée, et sur cette nature encore immaculée, qui du Verbe éternel avait gardé l'accent, sur ce monde céleste, angélique, innocent, le matin, murmurant une sainte parole, souriait, et l'aurore était une auréole. Tout avait la figure intègre du bonheur. Pas de bouche d'où vint un souffle empoisonneur, pas un être qui n'eût sa majesté première. Tout ce que l'infini peut jeter de lumière éclatait pêle-mêle à la fois dans les airs. Le vent jouait avec cette gerbe d'éclairs, dans le tourbillon libre et fuyant des nuées. L'enfer balbutiait quelques vagues huées qui s'évanouissaient dans le grand cri joyeux des eaux, des monts, des bois, de la terre et des cieux. Les vents et les rayons semaient de tels délires que les forêts vibraient comme de grandes lyres. De l'ombre à la clarté, de la base au sommet, une fraternité vénérable germait. L'astre était sans orgueil et le ver sans envie. On s'adorait d'un bout à l'autre de la vie. On s'adorait d'un bout à l'autre de la vie. Une harmonie égale à la clarté, versant une extase divine au globe adolescent, semblait sortir du cœur mystérieux du monde. L'herbe en était émue, et le nuage, et l'onde, et même le rocher qui songe et qui se tait. L'arbre, tout pénétré de lumière, chantait. Chaque fleur, échangeant son souffle et sa pensée avec le ciel serein d'où tombe la rosée, recevait une perle et donnait un parfum. L'être resplendissait, un dans tout, tout dans un. Le paradis brillait sous les sombres ramures de la vie ivre d'ombre et pleine de murmures, et la lumière était faite
de vérité. Et tout avait la grâce, ayant la pureté. Tout était flamme, hymen, bonheur, douceur, clémence, tant ces immenses jours avaient une immense aube, une aube immense. Ineffable lever du premier rayon d'or, du jour éclairant tout sans rien savoir encore. Ô matin des matins, amour, joie effrénée de commencer le temps, l'heure, le mois, l'année, ouverture du monde, instant prodigieux. La nuit se dissolvait dans les énormes cieux où rien ne tremble, où rien ne pleure, où rien ne souffre. Autant que le chaos, la lumière était gouffre. Dieu se manifestait dans sa calme grandeur, certitude pour l'âme et pour les yeux, splendeur. De fête en fête, au ciel et sur terre, et dans toutes les épaisseurs de l'être aux innombrables voûtes, on voyait l'évidence adorable éclater. Le monde s'ébauchait, tout semblait méditer. Les types primitifs, offrant dans leur mélange presque la brute informe et rude et presque l'ange, surgissaient, courageux, gigantesques, touffus. On sentait tressaillir sur leur groupe confus la terre, inépuisable et superbe matrice. La création sainte, à son tour créatrice, modelait vaguement des aspects merveilleux, faisait sortir l'essaim des êtres fabuleux, tantôt des bois, tantôt des mers, tantôt des nus, et proposait à Dieu des formes inconnues que le temps, moissonneur pensif, plus tard changea. On sentait sourdre et vivre et végéter déjà tous les arbres futurs, pins, érables, lieuses, dans les verdissements des feuilles monstrueuses. Une sorte de vie excessive gonflait la mamelle du monde au mystérieux lait. Tout semblait presque hors de la mesure éclore, comme si la nature, en étant proche encore, eût pris, pour ses essais sur la terre et les eaux, une difformité splendide au noir chaos. Les divins paradis, pleins d'une étrange sève, semblent au fond des temps reluire dans le rêve, et, pour nos yeux obscurs, sans idéal, sans foi, leur extase aujourd'hui serait presque l'effroi. Mais qu'importe à l'abîme, à l'âme universelle, qui dépense un soleil au lieu d'une étincelle, et qui, pour y pouvoir poser l'ange azuré, fait croître jusqu'aux cieux l'Éden démesuré. Jour inouï, le bien, le beau, le vrai, le juste, coulait dans le torrent, frissonnait dans l'arbuste. L'aquilon louait Dieu de sagesse vêtu. C'était trop peu d'être blanc, le lys était candide. Rien n'avait de souillure et rien n'avait de rides. Jour pur, rien ne saignait sous l'ongle et sous la dent. La bête heureuse était l'innocence rôdant. Le mal n'avait encore rien mis de son mystère dans le serpent, dans l'aigle altier, dans la panthère. Le précipice ouvert dans l'animal sacré n'avait pas d'ombre, étant jusqu'au fond éclairé. La montagne était jeune, et la vague était vierge. Le globe, hors des mers dont le flot le submerge, sortait beau, magnifique, aimant, fier, triomphant, et rien n'était petit, quoique tout fût enfant. La terre avait, parmi ses hymnes d'innocence, un étourdissement de sève et de croissance. L'instinct fécond faisait rêver l'instinct vivant, et, répandu partout, sur les eaux, dans le vent,
l'amour épars flottait comme un parfum s'exhale. La nature riait, naïve et colossale. L'espace vagissait ainsi qu'un nouveau-né. L'aube était le regard du soleil étonné. Or, ce jour-là, c'était le plus beau qu'eût encore versé sur l'univers la radieuse aurore. Le même séraphique et saint frémissement unissait l'algue à l'onde et l'être à l'élément. L'éther plus pur luisait dans les cieux plus sublimes. Les souffles abondaient plus profonds sur les cimes. Les feuillages avaient de plus doux mouvements. Et les rayons tombaient caressants et charmants sur un frais vallon vert où, débordant d'extase, adorant ce grand ciel que la lumière embrase, heureux d'être, joyeux d'aimer, ivre de voir, dans l'ombre, au bord d'un lac, vertigineux miroir, était assis, les pieds effleurés par la lame, le premier homme auprès de la première femme. L'époux priait, ayant l'épouse à son côté. Ève offrait au ciel bleu la sainte nudité. Ève blonde admirait l'aube, sa sœur vermeille. Chair de la femme, argile idéale, ô merveille, ô pénétration sublime de l'esprit dans le limon que l'être ineffable pétrit, matière où l'âme brille à travers son suaire, bout où l'on voit les doigts du divin statuaire, fange auguste appelant le baiser et le cœur, si sainte qu'on ne sait, tant l'amour est vainqueur, tant l'âme est vers ce lit mystérieusement poussée, si cette volupté n'est pas une pensée, et qu'on ne peut, à l'heure où les sens sont en feu, étreindre la beauté sans croire embrasser Dieu. Ève laissait errer ses yeux sur la nature, et sous les verts palmiers à la haute stature, autour d'Ève, au-dessus de sa tête, l'œillet semblait songer, le bleu lotus se recueillait, le frais myosotis se souvenait, les roses cherchaient ses pieds avec leurs lèvres demi-closes, un souffle fraternel sortait du lys vermeil, comme si ce doux être eût été leur pareil, comme si de ces fleurs, ayant toute une âme, la plus belle s'était épanouie en femme. Pourtant, jusqu'à ce jour, c'était Adam l'élu, qui, dans le ciel sacré, le premier avait lu. C'était le marié tranquille et fort, que l'ombre et la lumière, et l'aube, et les astres sans nombre, et les bêtes des bois, et les fleurs du ravin suivaient ou vénéraient comme l'aîné divin, comme le front ayant la lueur la plus haute. Et quand tous deux, la main dans la main, côte à côte, erraient dans la clarté de l'Éden radieux, la nature sans fond sous ses millions d'yeux, à travers les rochers, les rameaux, l'onde et l'herbe, couvait, avec amour pour le couple superbe, avec plus de respect pour l'homme être complet, Ève qui regardait, Adam qui contemplait. Mais ce jour-là, ses yeux innombrables qu'entr'ouvre l'infini sous les plis du voile qui le couvre, s'attachaient sur l'épouse et non pas sur l'époux. Comme si, dans ce jour religieux et doux, béni parmi les jours et parmi les aurores, au nid ailé perdu sous les branches sonores, aux nuages, aux ruisseaux, aux frissonnants essaims, aux bêtes, aux cailloux, à tous ces êtres saints que de mots ténébreux la terre aujourd'hui nomme, la femme eût apparu plus auguste que l'homme. Pourquoi ce choix? Pourquoi cet attendrissement immense du profond et divin firmament? Pourquoi tout l'univers penché sur une tête?
Pourquoi l'aube donnant à la femme une fête? Pourquoi ces chants? Pourquoi ces palpitations des flots dans plus de joie et dans plus de rayons? Pourquoi partout l'ivresse et la hâte d'éclore, et les antres heureux de s'ouvrir à l'aurore, et plus d'encens sur terre et plus de flammes aux cieux? Le beau couple innocent songeait silencieux. Cependant, la tendresse inexprimable et douce de l'astre, du vallon, du lac, du brin de mousse, tressaillait plus profonde à chaque instant autour d'Ève que saluait du haut des cieux le jour. Le regard qui sortait des choses et des êtres, des flots bénis, des bois sacrés, des arbres prêtres, se fixait, plus pensif, de moment en moment, sur cette femme au front vénérable et charmant. Un long rayon d'amour lui venait des abîmes, de l'ombre, de l'azur, des profondeurs, des cimes, de la fleur, de l'oiseau chantant, du roc muet. Et, pâle, Ève sentit que son flanc remuait.